Kenapa, Jang? Bengap begini, Jang? Yang ini. Oh, ya ampun, ya. Allah. Ya ampun. Eh, gue tambah kesel deh kalau kayak gini nih. Sabar, Jang. Pokoknya di kampung ini nggak ada yang boleh sih nema-nema sama lu, Jang. Semena-mena. Oh iya. Siapa yang gebukin lo? Bilang gue, Jang. Gue ini Ki Demang. Jangan pegangin gue, Jang. Jangan bisain gue lagi emosi. Hah? Gak ada. Sumpah gue nggak megang. Nyangkut kayak layangan. Layangan. Siapa, Jang, yang gebukin lo, Jang? Gue ini Ki Demang, penguasa dan kepala desa di sini. Nggak ada yang bisa begini. Di banda. Hah? Ini Banda. Oh, Banda? Di banda tuh. Kan ini di rumahnya. Ini Banda. Eh, Hah? apa lu sio-sio gue ngomong Nyi Banda? Enggak. Nyi Banda temen SD gue. Bukan Nyi Bandanya, tapi suruhan Nyi Banda. Badannya gede-gede dah. Bener-bener montok-montok kayak ubi celemu.